Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutorial kali ini adalah cara menggabungkan audio, cara menggabungkan suara burung walet. Misalkan teman-teman pilih ada suara waletnya satu dan ada suara waletnya lagi satu ingin digabungkan. Nah, maka inilah solusinya, cara menggabungkan audio MP3 suara burung walet. Sebelum kita lanjut ke tutorialnya, alangkah baiknya teman-teman mengklik tombol subscribe supaya tidak ketinggalan tutorial walet lainnya. Langsung saja kita buka aplikasinya. Setelah aplikasi terbuka, teman-teman langsung saja pilih gabung audio. Setelah itu tambahkan audio. Sebagai contoh, saya nanti akan satu suara walet dan satu suara musik supaya kita dapat membedakannya. Pertama saya pilih suara yang ini, Inap Akau. Kita coba putar. Dan kedua adalah suara musik yang ini. Kita coba putar. Setelah itu kita tambahkan pertama dulu adalah Inap Akau. Tambahkan dalam daftar gabung. Setelah itu tambahkan lagi suara. Misalkan sebagai contoh adalah suara musik satu. Seperti yang ini, lalu tambahkan daftar gabung. Setelah itu teman-teman langsung saja tekan gabung. Untuk mengubah namanya teman-teman pilih saja di sini. Misalkan saya memberi nama SP campur aduk. Campur. Setelah itu tekan OK. Tunggu proses loadingnya sampai selesai. Jangan lupa mengklik tombol subscribe. Langsung saja kita putar. Contoh untuk cara menggabungkan suara burung walet yang satu dengan yang satu. Teman-teman bisa menggabungkan 1 sampai 10, bahkan sampai 100 bisa juga. Sekian dulu dari tutorial ini. Bila bermanfaat silahkan diklik tombol subscribe, like, dan share. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.